Ine ndikulankhula, ine ndine purezidenti wa amphawi, purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndipo ndimangoyimirira amphawiwo kuwalankhula, makamaka mu nyengo ino imene akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana mu dziko limene lotchedwa Malawi koma losakhala ngati ndi lawo, mu dziko limene andale atanganidwa ndi kuba makobiri komanso atanganika ndi kupanika pamene akuthamangathamanga ndi cholinga kuti 2025 alowenso mboma. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa, ndimangoyima pa chilungamo ndi gulu langa la Malawi First, komanso kuphatikiza mkati momwe anthu osiyanasiyana ngati a Limpopo FM. Timagwira ntchito zathu momuopa Mulungu. Ife timangoyamika Mulunguyo, timamuopanso Mulunguyo, sitimamuopanso wina aliyense. Ntchito yolamula ziko, ntchito yolamula ziko simafanana ndi ubusa, simafanana ndi kulamula anthu amutchalichi. Kulamula ziko is a serious business, monga mmene ananenerapo kalekalero a Bakili Muluzi, purezidenti amene anakondedwa kwambiri muno mMalawi malinga ndi ntchito zace ndi kusazikonda kwake. Munthu amakhala so jovial, munthu amene Amalawi sadzamuyiwala ngakhale kunena kuti patapita zaka zochuluka motani. Zina la Bakili Muluzi lizakhalabe mkamwa mwa anthu, chifukwa ndi munthu amene anaonesa kuti ndi purezidenti, nayenso amayang'anira amphawi. Choncho kuyang'anira ziko kapena kukhala mtsogoleri wa ziko, it is a serious business, zasiyana ndi kutchalichi. Choncho ndafuna ndikulankhuleni inu Achakwera kunena kuti zikuoneka ngati zikoli mwayamba tsopano pang'ono ndi pang'ono kumalitenga ngati ndi lanu. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti munthu woyambirira kulamula dziko la Malawi si inu. Kunaliko ena amene analamulanso dziko lino, koma padakali pano pasali pa mpandopo ayi, kusonyeza kuti wina aliyense ali ndi nthawi yace, amabwera ndipo amapita. Pa ichi musazitenge inu kukhala ngati ndi inu woyamba kulamula dziko lino. Komanso ndikukumbuseni kunena kuti dziko lino ndi la democracy, ndipo tikukamba leroli, lero lero ndi siku limene kukanakhala holiday yokumbukira democracy imene inapezedwa movuta kwambiri. Ndipo tithokoze amene anali pasogolo ngati Achakufa Chihana, Abakiri Muluzi ndi anzawo ngati amalemu achina Aleke Banda, amene anapanga chotheka ndi ena ndi ena kuti democracy imene iyi ibwere, motero kuti siku la lero ndimene kunayenera kukhale ma celebration enieni, osakhala zija mwapanga ku stadium zomanama kuti ati ndi Kamuzu Day, ndikenakonso ndikupereka figure yonama kuti mwaononga 90 miliyoni, mutaononga over 500 miliyoni imene mwayisunga kuti inaye mupangire convention yanu, convention yanu imene maudindo ena ndi ena mwasankha kale, kuphatikizapo wa secretary general. Izi tikuziziwa ife kunena kuti mwapanga kale mapulani, ndipo amene owina mukumuziwa kale. Amene ati azawineyo mukumuteteza iniyo ngati president kunena kuti asazachoke pa mpando, chifukwa akazachoka pa mpando azamangidwa ndipo muzayaluka. Ndiye choncho, as a way of protecting him and yourself, mwapanga mapulani onena kuti secretary general mwamusankhiratu, ndipo ena wangozinamiza, sazawina ata, motero kuti mukungopanga rubber stamping convention yanu. Koma maudindo ena ndi ena ndi ena mwasankha kale anthu ake, mafilimu ake mwapanga kale ndi amene atazapangise chisankho. Choncho musanamize Amalawi kunena kuti Kwa ku Kamuzu Day kujako munaonongako 90 million, munawonongako over 90 million, ndipo maumboni alipo. Anthu akunena kunena kuti munawononga over 90 million, ndipo ndalamazo mwazitenga, mwazisunga kuti mupangire zija za ku convention kwanu. Koma nkhani yeniyeni imene ndabwerera pano ndiyonena kuti, Achakwera, malangizo amene nditi ndikupaseni lero ndi aulere. Musamatenge Amalawi for granted. Zulo ku BICC mwalankhula zinthu zamwano, anthu anu kumakuyimbirani m'manja, ndipo Amalawi ndi madabwa nawo kwambiri. Mmati mukamuona purezidenti, mmamutenga ngati ndi mulungu. China chilichonse chimene ati angalankhule olombwerera, mmamuombera m'manja. Zikuonekatu kuti chilankhulireni Peter Mutharika, chipangireni msonkhano, akulu inu mwapenga kwambiri, mutu wanu sukuyenda bwino. Mungoti ichi mwalankhula, ichi mwalankhula, ichi mwanena, ichi mwanena. Ndikufuna ndikuchiteni challenge kunena kuti inu ngati muli ndi umboni onena kuti amene amalamula ulamuliro wa DPP anaba, amene otumuwamange, chifukwa tu ichi si chali chitu kuti muzinena kuti timuone maliwo achaulere chozaza kapena Ambuye tikhululukireni. Muno si muchalichi, muno ndi muziko la Malawi. Ndipo ngakhale m'Baibulomo, Mulunguyo muchalichimo amadana ndi kuba. Choncho inuyo ngati muli ndi umboni onena kuti atsogoleri a DPP anali okuba, simukuwasatira atawononga dziko lino, simukupangapo kanthu ataba ndalama za boma, ndiye kuti inuyo ndi amene muli ndi vuto. Ndiye kuti inunso ndi okuba, ndiye kuti okuba ndi okuba anzace akutetezana. Koma apapa muonese chilungamo, mumange wina aliyense, ngakhale olo ndili ine, kuti nthawi imene ndinali MP, ngati ndinaononga ndalama ku constituency ku Mulanje South, fufuzani munimange, chifukwa nkhani ndi ndalama za Amalawi, si ndalama za Chakwera, si ndalama za ndani. So kumwambo wanu umene mmapanga ati za matrekita zulo, kunena kuti alimi azilimira zinthu za makono, zimenenso zinachitikapo kale mbuyomo ndi malemu Bingu wa Mutharika, zangosiyana kuti inuyo mukunena kuti anthu azingongola ndalama phwii, pomwe malemu Bingu wa Mutharika, amene anali ndi welfare ya anthu, anapereka matrekitawo. Matrekitawo anapereka ndi aja andale munawagawana nthawi imeneyo. Andale munagawana matrekita, kenako a Ombudsman ndikulamula kunena kuti anthu amenewo akhululukidwe. Trekita ngati imene jandikanatenga ngati ine ndili kundende pakali pano, koma inu andale munagawana. Olo mumfunse uja munthu uja mukumamutenga ngati roboti yanu uja, akumabwera m'misonkhano mwanu, misonkhano ya chipani, misonkhano ya boma, koma iye uja osalankhulapo, kumakhala ngati bubu. Malo mwa kuti akuzuseni iyeyo, mukumawuza anthu ang'ono ang'ono kumakuzusani. Koma amwene, ndale ndizoopsa kwambiri. Emwe uja ankanena uja kunena kuti sazamuzuza vice president wache, emwe uja ankanena uja kunena kuti iye sangamakhale ekhayekhayo asankhe nduna ekhayekhayo, ma board members ekhayekhayo, asunge ndalama, iye azapangisa, azaonesesa kuti china chilichonse chili mu ndondomeko mwache ndipo akuchigawa moyenera, emwe uja ndi amene akumamutenga vice yache kukhala ngati bubu. Vuto la ambuyewo ndikusamva. Mbuyo mwife tinanenapo kuti atate kumene muliko mukanachoka, koma kusamva, ati kufuna upresidenti. Ndiye masa tinakuwuzani kunena kuti agula anthu, ndipo posachedwapo mpano ayamba kumalankhulapo za inu. Simwaona anthu ayamba kulankhula za inu kunena kuti simungayime? Tinanenatu ife, timakhala titatizukuta kale, titapita pansi pa nyanja, titakaonapo zoonaona. Pamene titi tizizatulukira pamwamba pa nyanja, timakhala titaziona kale. Zimene akuona mwana atayima, wamkulu amaziona atakhala. Choncho Achakwera akuoneka kuti chilankhulire ni Peter wa Mutharika kunjamba. Mutu wawo kapena maganizo awo asokonekera kwambiri, ndi chifukwa chake akulankhula mwa mtuzu. Chifukwatu olo ku stadium kuja ndiye anapengaditu zenizeni. Ayi, chifukwa munthu kuti kuweva munthu ngati kuli mwano waukulu umene Amalawi muti muzimpangira munthu, pali mimwano imene ilipo iwiri. Mwano woyamba ndi munthu kumakuweva koma iwe osamuweva, ndi mwano waukulu. Amakhala ngati mutu wache watupa, mphuno zache zikukhala ngati akutuluka mamina. Palibepo an embarrassment yopweteka ngati munthu kumaweva chonchi, ine kumakuwevani koma ine osandiweva. Ndiye zimene zijazo zinachitika zija ndi zinthu zovuta kwambiri. President kumatuluka mu stadium kumaweva anthu koma anthu osamuweva, ndikumangomutukwana. Komanso kuli mwano wina, Amalawi, umene muti muzichita inu. Munthu akakulembera message pa foni iwe osamuyankha ndikuonesa ka blue tick, hey, mtima umapweteka kwambiri. So zimene zachitika zija, akulu aja kuzapezeka kuti kunjamba kuja kwazaza mozaza, akaona ngati ndi masewera. Ndikuzapezekanso kuti kupita ku stadium kuja anthu osamuweva, imene jayi yampangisa munthu chakuti apenge misala. No wonder padakali panopa ali ndi mafilimu amene akupanga ambiri, kuphatikizapo aku NRB. Ndipo ndikupempheni inuyo a opposition, muchite team up, chifukwa sindikufuna kuti mawa lino muzalire. Ndikukupasani ndi uthenga wa ulere. Padakali pano pa ma centers ambiri aku Southern Region, mumzinda ngati makamaka ku Blantyre, mmene momwe a NRB akupanga mafilimu, akulembesa anthu ochepa pasiku komanso akugulisa mafomu. Mwachisanzo, kuli Khubula, ku Chiromoni kumene koko, ku Ndirande, kumachinjiri, munthu kuti upeze fomu yokuti upeze chanzika ukumayenera ugule 500, 1000, 2000. Akakhala kuti akukhululukira, ndiye kuti mwina ukhoza kuipeza pa mtengo wa 200. Koma maofficers a NRB apasidwa mafilimu, akupanga mafilimu onena kuti azilembesa anthu ochepa pa center. Izizi mupite ku Nanjiriri, mupite ku Ndirande, mupite ku Likhubula, ku Chiromoni, mupite ku Bangwe, mupite malo osiyanasiyana, mukapezeka kuti a NRB akumabwera pamalo paja mochedwa, komanso akumanena kuti amazipangizo zawo zavuta. Osewa ndi mafilimu amene akupanga Chakwera ndi cholinga kuti achite cling pa mpando 2025, awinenso, azabere zisankho. Chifukwa chilungamo chake tikafuna kuchinena ife amene sitimaopa, amene oloweri yafete ndikuyidikirira, chifukwa ndakhalanso mawiki osalowa ku polisi, timangonenapo chilungamo mosaopa. Amene iyi sangazawine 2025. Pulani yawo ndiyobera basi, palibeponso ina imene ingapangike apart from kubera. Choncho ndikupempheni inu Amalawi, makamaka a opposition, musegule maso anu. Ndipo olo mutapita ku khoti kukatenga injunction kunena kuti a NRB akuyenera kuti ntchito zawo aziyimise, mwayambireso komanso kukatenga injunction yonena kuti, kapena order yonena kuti nthawi yolembesa za zisankho azakhale a NRB apo, a MEC-so apo, otherwise muzang'wempha, muzalira. Awa ndi malangizo anga chabe amene akuchokera kwa ine, mwana woopsa amene sindimaopa ndipo ndimangonena chilungamo, kunena kuti akulu awawa, ndipo ija amanena kuti azachita shed blood nthawi ija, ndikutha kuona kuti azachitadi shed blood. Lero liyangolankhula zotchalenja, taamangeni anthu omwe amange anthuwo. Ngatinso simuwakhululukira, nanga simukapezekanso kuti kusogoloko nkhani yonse ikukukhuzani inu? Paja inuti ndi ana maibaiba, simmaziona, simmaona kanthu ndikuchisiya kuteko. Mufuna mutenge ndalama zonse m'Malawi muno zikhale zanu. Chalakwe. Bon Kalindo, the DC.